Pasta song chanai. Christmas ni sei. Salad. Mexican, Mexican, Mexican salad. Bean salad. Bean salad. Are. Cham. Bo chicken thigh chai rang. Camera nai camera. Chicken pieces. Broccoli. Pasta, red sauce, chicken pieces. Record कर रहा है। And this is haddi. Chicken pieces haddi. हाँ? हाँ? उसके साथ broccoli अच्छा होता है। And rice. Upload करना है उसको। हाँ? Upload करना है ना उसको। हाँ, upload. Yeah. Nunggu na? Nunggu na, nunggu. Thank you. And sauce. And this is carrot. Some sauces. Sini, sini dai. Sini dai ba, ani, ani. Bye. It's all. It's done. Huh?